Helo, helo, helo. Wi wedi penderfynu cyfansoddi can. Mae'n swnio'n rhywbeth eitha hawdd i wneud. Mae'r llyfr yn dweud taw na gyd chi angen i wneud yw edrych am syniadau o'ch cwmpas eich ysbrydoli. Ysbrydoli? Beth yn y byd sydd â ysbrydion i wneud a cael syniadau am ganeuon da? Ydyn nhw'n mynd i ddychryn y caneuon mas ohonoch chi? Smo ysbrydoli ac ysbrydion yr un peth ydy e. Diolch i'r drefn am ni. Ysbrydoli yw pam ych chi'n edrych am rhywun neu rhywbeth ac maen nhw'n rhoi syniad da i chi. Seren fôr, rwy ti mor hardd, mae dy freichiau'n un lliw a blodau'r ardd. Bwced a raw, chi mor handi pam a glaw. O'r gore, falle nad yw i mor hawdd a hynny i sgwennu can wedi'r cyfan. Caneuon campus! Mae'r busnes cyfansoddi wedi fi atgoffa i o gi oedd yn cael trafferth sgwennu can. Hoffech chi eich clywed hi? Wi'n caru adrodd stori. Roedd Caru Canu yn gi cŵl iawn. Roedd e wedi teithio'r byd yn chwarae ei biano. Carnifal enwog Rio, ble roedd pobl ac anifeiliaid yn dawnsio ddydd a nos ar y stryd. Mewn ysweithiau gwerin ar ynysoedd pell yr Alban, ac mewn fiestas yn Sbaen, ble mae'r bobl yn dawnsio gyda castanets. Ar ôl treulio blynyddoedd yn teithio'r byd, roedd Caru wedi penderfynu dod adref i ymlacio a cheisio ysgrifennu caneuon newydd. Ond oedd hi ddim yn dod yn hawdd iddo. Ddydd a nos, fydde fe'n trio'i orau glas i feddwl am syniadau. Ond oedd dim yn dod. Dechreuodd Caru boeni na fydde fe'n llwyddo i gyfansoddi can arall fyth eto. Eisteddodd am oriau wrth yr afon, yn gobeithio byddai sŵn y dŵr yn ei ysbrydoli fe. Ond wnaeth hynny ddim helpu. Yr unig beth wnaeth sŵn y dŵr i ysbrydoli i wneud oedd i fynd i'r tŷ bach. Aeth am dro o gwmpas yr ardd. Falle fydde ar y gleion blodau'r hardd yr ardd yn helpu. Byddai trip i'r farchnad leol i weld y llysiau a'r ffrwythau lliwgar yn siŵr o weithio. Mae cymaint o synnau, aroglau a lliwiau hyfryd mewn marchnad, meddyliodd Caru, a bant ag e. Ond dim ond gwneud iddo eisiau cinio gwnaeth y bwydydd blasus. Fi fyd, Caru. Wrth grwydro stondina, baglodd Caru ar draws ces. A ffrind iddo, deryn y bwn. Doedd y ddau ffrind heb weld ei gilydd ers oes pys gan ei bod mor brysur yn crwydro. Caru yn gweithio'n perfformio'i ganeuon a deryn y bwn yn mynd ar ei wyliau. Esboniodd Caru wrth ei ffrind am y trafferth roedd yn ei gael yn dod o hyd i syniadau am ganeuon. Mae angen i ti fynd ar dy wyliau, Caru bach, meddai deryn y bwn. Bydd crwydro o le i le'n gweld a phrofi pethau newydd yn ffordd wych o gael syniadau am ganeuon. Roedd deryn y bwn wedi bod i bobman, o dreithau hardd Sbaen i fynyddoedd tal yr Alpau, a rhai o ddinasoedd mwyaf prysur y byd, fel Hong Kong ac Efrog Newydd. Waw! Na i gyd sydd ei angen arna ti yw pasport. Llyfr bach yw pasport, sy'n dweud pwy ydych chi a ble chi'n byw. Mae angen dangos pasport wrth deithio o un wlad i'r llall. Teithio am ateb gwych i broblem cyfansoddi Caru, ondife?
a bant ag ei adre i chwilio am ei basbort. Chwiliodd ym mhob twll a chornel o'r tŷ, ond y dim golwg o'r pasbort. Rhedodd Caio allan o'r tŷ a chwilio am mhob twll a chornel o'r ardd hefyd. O na, doedd y pasbort ddim yno chwaith. Roedd Caio'r ci cŵl yn dechrau colli ei gŵl. O na, dim pasbort, dim gwyliau tramor, wa! Eidodd. Yn sydyn reit, cafodd Caio syniad. Falle ei fod wedi rhoi mewn poced. Sdim pocedi gan anifeiliaid, oes e? Ond naeth hynny ddim stopio Caio rhag edrych. Teimlodd Caio i ben. Na, dim pasbort. Yna ysgwyddau. Na, dim pasbort fyna chwaith. Doedd dim golwg ohono yn ei goesau, na ei draed chwaith. Wff! Cyfarthodd yn uchel. Roedd Caio'r ci cŵl wedi cael ysbrydoliaeth am gan. O, da iawn, Caio. Os ydych chi syniad pa gan nath Caio greu, cawn ni weld os ydych chi'n gywir y fe. Mae'r ateb yn y gan. 1, 2, 3. Dyma hi. Pen ysgwyddau coesau traed, coesau traed. Pen ysgwyddau coesau traed, coesau traed. Llygaid clistiau trwy'n achig. Pen ysgwyddau coesau traed, coesau traed. Beth am ganu eto? Pen ysgwyddau coesau traed, coesau traed. Pen ysgwyddau coesau traed, coesau traed. Llygaid clistiau trwy'n achig. Pen ysgwyddau coesau traed, coesau traed. Ac unwaith eto. Pen ysgwyddau coesau traed, coesau traed. Pen ysgwyddau coesau traed, coesau traed. Llygaid clistiau trwy'n achig. Pen ysgwyddau coesau traed, coesau traed. Llygaid clistiau trwy'n achig. Pen ysgwyddau coesau traed, coesau traed. Oh, am gan wych. Ha chwarae piano cool iawn gan Caio'r ci cŵl. O, wy'n caru canfywio ag Stori dda. Ydych chi? Tan tro nesaf felly. Ta-ra!